Kali ini kita akan melihat anak-anak ini memancing. Katanya kalau memancing di sini mau pakai siul dulu, supaya ikannya itu bisa keluar. Bagaimanakah hasil siul anak-anak ini? Mari kita saksikan bersama. Pelantap fishing mantap. Pakai umpan apa tuh? Lukuk, seruk. Oh, ini umpannya. Ya. Bulat. Tuh. Nah, ini hasilnya dapat anak ini. Bukan main. Mantap. Mantap ya. Oke. Ini muka. Ini enggak ini juga. Enggak ikan bang. Ini mbak. Ini lah tadi. Tapi bakal ikan lagi ikan. Oke, lanjut. Bakal mbak. Nah, lagi. Ini. Sana, ayo kita ikuti anak ini. Katanya kita berubah posisi. Oke. Kita akan ikuti anak ini. Kita pindah ke sini. Aduh. Nggak mau adik. Bandung TV. Hai guys. Ini. TV lagi TV. TV lagi TV. Mancing. TV. Hai guys, TV. Hai bos, di sini kayak kami nyangkut. Ayo. TV. Macam buah dulu bang. Mana? Di sini ada orang mengaili setiap hari. Orang mau ngail gelap. Sip. Coba di depan, di nona, ongkot tadi, ada. Coba mi. Sangkot kali aku TV.
itu sungguh. Baik. Itu sangat senang. Oi! Boleh untuk. Ayo guys. Boleh untuk. Wow. Mati, tangkap kau. Tangkap terus. Tangkap. Iya. Dah kan lagi. Maaf. Sebenarnya aku kerja aku ikan dan ikan gitu. Anak-anak sudah habis mancing, bermain. Mantap. Hei. Oke. Alhamdulillah kawan. Sepertinya kita sudah sampai. Sampai badan pulang. Jalannya tidak jauh. Cuma menurun seperti bukit. Alhamdulillah. Kita sudah sampai. Ini motor saya setia menunggu. Inilah motor saya setia. Mana saya pergi, dia selalu menemani. Sampai di sini dulu perjalanan kita kawan. Ikuti terus perjalanan kami di channel Rantau Fishing 2. Mantap.